Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita mancing lagi, dan mancingnya ini di desa Rayong Gumuk, kecamatan Glaga, Kabupaten Lamongan. Ini spotnya kawan. Nila besar kawan. Nila besar kawan. Itu kawan. Nilainya kawan. Tuh. Iya. Tuh, ini kawan. 4 jari lebih kawan, hampir 5 jari kawan. Yo, 4 jari lebih kawan. Oke, lanjut kawan. Bismillahirrahmanirrahim. Besar kawan, alhamdulillah 4 jari. Cari kawan.
Bater. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini mancingnya saya stay dulu. Ini hasilnya kawan. Hasilnya. Panen kawan. Panen kawan. Panen kawan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.